Yeah. President waseJolojolo. Yathanda uthanda. Ayikho injiva edlula le. Injiva maziphelele injiva zonke angithi. Sure. Hola. Uthatha umuntu odakwayo. Phela umuntu naze kuye so ethi so lani satwana afunda imali yamacimbi. Ikubuza bani indoda konokho? Yazi abantu abadakweyo so. Hano likho. Hano tshwala. Into leyana kusakhanya kunje. Ah. Yebo mntanami. Ulishona umntwana wakho kodwa siyazwana. Wezishabani. Inye into inyanyela abantu bezishabani. Iningi labo makanika. Uyakuthuma koToyota ethi hayi lapha kufuneka iradiator ila into efunekayo. Zasuna uma ufika le radiator sethathe i-exhaust sisika. So uthi i-20 yatanya wena ngathi isiphathe enkulu wena. Edinga ukubusa. Yazi ahloniphe kangaka abantu bahlonipha. Or abantu bangale alibuyanga. Likhona bangale. Uzwa imkhaya lokuphila kuzwakala mina sengichitha lokho. Wachitha into ongayihlelanga. Uthi mina mkhaya ivile kazi ngathatha number 37 37 ichitha idoti le mina. Hale mina azazwakala izwane. Wani zisho njalo kwazi umothakele. Laze lizondile, hayi umuntu wezwane yazonda oma. Ya isudu ubohlonipha isudu. Ya. Isudu awuyigqoki. Uqeda lapho ubonakala usuye equthango, vodlo woro uyabuyehlisa izinga lesudu. Kuthiwa yini mami i-style yakho le? Cause into engiyaziyo eGola kula donki ungaza kunuka idonki kule Brazilian yeni ephezulu. Just nje ukuzwa kunuka idonki.